bwskango. Long live! Bubagra long live! Long live, long live! TWF long live! Long live, long live! YTF long live! Long live, long live! Tini kubuni party yakarwi chini Bubagrani bana phano phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Kubuni party yakarwi chini bana rom phainai rokno khabai khukbai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Bubagra long live! Long live, long live! Bubagrani bisingtwi Greater Tipraland swnamnai. Swnamnai, swnamnai. Chini manthaino sanani bagwi bodol bodol phaibai de. Phaibai de, phaibai de. Bubagrani imang mukthang khlaina bagwi bodol bodol phaibai de. Phaibai. Bubagra! Hambai, jotono. Purbo Tomakari Village Committee ni bisingo khlaijak. Galan kamio chwng kaisa joining program mankha. Soi poribarni 22 voter. Tini chini Tipra Motha o borok basically IPFT tongmani. IPFT ni niti tei adorshono borok chajakliya. Borok Bubagrani thansano belai kheno khak bai khuk bai khe chajak kha. Bong bwkha bai hamjak kha. Ha tai dopha mwthangjakna khai ekmatro lama tungsano tongo, abo wngkha Bubagra. Obono poito chawino borok sal kolokma 2009 ni simi borok Tipraland no hamjagwi, miya khe ba IPFT no hamjagwi borok khlai tongmani. Kintu chini jonogonni Tiprasani sarthono borok uddar khaimaliyani karone tini borok saimankha je Bubagra Tipra Motha songchama ma songchakha. O Tipra Mothani bisingtwi Tiprasarok mwthangjak sinai. Hai hinwi no borok tini chini dolo phaikha. Tini oro o chini elakani chini prakton MLA Biswaketu Debbarma, block committee ni jotto president tai working president rok, TWF ni central committee ni secretary Sibanjali Debbarma, tai Sumli sub-zone ni chairman Sobin Debbarma soho kwbangma chini leaders rok oro tongo. Phungni simi, phungni 9ta ni simi nogo nogo Bubagra, kami kami Bubagra hinwi Bubagrani photo no nogo nogo silwi jonogonni ashirbad sanwi tini oro phai bathak laiwi tini o joining program khlai. Hambai. Thuna muchung sukya kho. O thuna muchung kha tehe tungkha khe le kisa thanda phaikha khe kisa thunani muchungmani hamwi thangkha. Tini chwng belai kheno khao tongthogo. Khoroksa leader chwng mankha. Khoroksa neta no chwng mankha. Je neta nini keboni bagwi hamya saya. Je neta keboni thani rang sanya, je neta ha tai dophani bagwi bini bebak tongmarokno porjonto phalnani kok sawi tini chwngno phiyokjaknani bagwi, phiyoknani bagwi bo choba khlai tongo. Bo sudu chwngno thansa simi se naio. Ebong chwng bo rilaikha. Jora komni bisingo no chini borok lub lalasa humki domki no kiriyawi chwng tini Bubagrano logi rimani bwthai bwskango chwng mana nai tongkha. Je bwthai salsa sabo chabaya, salba sabo chabaya, a bwthai wngkha nini bagwi kaisa lama, je lama wngkha kusung kusung chini borok mwthangjaknani. Boni bagwi omo hai netani logi tongyawi, je neta rang bai, je neta nini borokno satok pitok khainai, je netarok nini dophano chakri riya, je netarok nini borokno bebsa banijyo khlai riya, je netarok sudu vote gana phaikhai vote ni bagwi simino kok sapainai, amtwi netarokno chwng chini amchaio chwng tai habwi liya. Boni bagwino chwng nukha, thaisingo chini Sobin babu samani, Jogai ba bario, Jogai kamio. Aro je Bubagrano mukti khiklai rinairok sabo, nini ani borokno. Nini ani borokno. A jorao je borok muktwi khiklai rinairok, tini borok to tongsi. Tai bung khuna nangliya ble sabo aborok. Je dol bini logi thangwi hai hai teisa kagwi beiman khai phainai rok. Tini ha swngchar yakar langkha te twrwk twrwk dol ubruk kha ubruk nai ayang uyang thang pai bai khe ble. Bubagra bai kebo jodi beiman khai khai pokotni yogwi manya. Tini bubagrano satok pitok khlaikha. Bubagrano khukti musuka. Tini a borok, a bwrwima borok tong tabuk. Kwrwi kha ble, kwmai kha. Boni bagwino chwng tini sanai chwng bubagrano hani bubagra hisabe chwng ma chongnai. Bo chwngno mwthangnai. Boni bagwi bwskangni 16 tarikni chongmari. O chongmari o chwng kwplai wngnani bagwi chwng tini sara Tripura rajyo o chwng chaitok lai tongo. O chaitokmani samung bo nangnai. Tini sai mankha Tripura hasteni bororok, kendro o je sorkar aswk tongnairok, kendro o jara birodhi tongnairok, jara jatiyo rajniti Congress, CPM, BJP rok sai mankha Tripura rajyo o khomota phainani hwnkhe bubagrano badwi khe o khomota phaimaliya. Phaimaliya ni bagwi tabuk khe tamo wngkha, CPM bai Congress khe ek wng thangkha. Je CPM bai Congress nahari si malaiya. Bulaio, toklaio, bwthalaio. Congress bai CPM to ek wng thangkha. Ta BJP bai IPFT tongmani. Ta IPFT bo haino BJP ni logi ni kakte, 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 kakte prai painani nai tongkha. Tabuk khe Tipra Motha o phaiwi misiwi thangsinai amtwi rok wnglai tongkha. Ta a jorao no, o jorao no tini nokno kok sai kwlango. Tini bubagrano samung ma nangkha. Obono nongni phan, public ni phan, Tiprasani phan. Tini bubagrano kendro jara aswk tongnairok tini samungo nangjakha. 1980 salo jokhon Urpa twimani pore TUJS bwlaino aswkhe samung nangjakha. Chwng aphuru 1978 salo thansa wngwi oro je Congress khomota tongnai bono ekdom, ekdom chirodinni bagwi jottoni bidai rikha. Congress no rokha khaina bagwi chini dabi no gosiwi 84 o khai Sixth Schedule ma riya doba. Tabuk bwskango je Greater Tipraland, o Greater Tipraland sanmani nobo tini kendro sorkarni khunju sogwiwi tini bubagrano naitugwi boro tongbo tamo nai a jaga tabuk tini porjonto choli tongo, tini porjonto achugwi tongo. Boni bagwi bubagra miya porjonto achugo, miya sai tongo bo. Ang nwng bai ata tongnai tamo ata chwng nangkhe buchi bachaya norok bang bacha de. Kintu ani Greater Tipraland ni. Abo kung kok abo. Nwng ano 200 koti sao, ang 2 taka phano ya. Bubagrano sao nwng 200 koti nadi, seat kwbang nadi to swbai tongo. Ang a jaga yani sao. Ang khai ani Tiprasa rok phiyokjakna nangnai. Chini kusung kusung oro basi thana nangnai. Amtwi dabi si norok rano rwdi. Boni bagwi no belai kheno uanama singcha. Chini je leader nono ano phalwi, seat bai phalwi, rang bai phalwi chanai borok ya bo. Nangkha khe sai tongma ani joto tongmani phalnai, bumano sakki twi se Facebook live phai bo sai tongo. Ani je tongmani bini bwswk tong se, bini bwswk tong, bumani sompoti bwswk kuti no. Bini raja, raja, raja no 184 jona raja chanai ni bosong ni paithak khe bini bwswk sompoti wngkha na. Aswk bononi oro phaiya bo kunu wngya, America thang tong bo kunu wngya, Delhi kwlai tong bo kunu wngya, tongthok tong bo kunu wngya, nini ani bagwi se tabuk. Proyojono bo kaijak yawi sadin babe samung tangna bai se bwrwi porjonto haliya ble. Boni bagwi no takhuk tei bukhuk tei kok saya. O chongmari belai kheno chini bagwi belai belai kheno nangkukmani, o chongmari o chwng thansa ma tongnai. Tera o ayang chaini masa mangnwi BJP wng tongnai rok ang onurod khaio. Walai suklai kwrwijak CPM khainok maso khogwi bo ta thangdi, huijagwi bo ta thangdi. Walai suklai kwrwijak, vote paimani pore bo tongthotok khe thansa khe tongmani bagwi phari chwng. Tabuk agi je 35 bosor CPM no khomota charikha, BJP no bo 5 bosor charikha, phari tabuk le jottono tai kunu dolo thangya kwrwngsa jorano jagano thansa khe tonglai. bubagrano kwplai khaiwi nini ani odhikarno segwi tubuwi kusung kusung banchina bagwi norokbo chini logi phaiwi hwnwi kobogwino ani kisa kok samani orono paikha. Bubagra ayuk lokthung.